Ташкентран Мускава. Муслим Магомаев юрӑҫ пултарулӑхне сарас тӗллевпе ҫула тухнӑ Узбекистан ҫынни Хурсан Шеров Шупашкара ҫитнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Я смогу держать в ладонях солнце. Я пройду сквозь годы времена. Муслим Магомаев шӑрантаракан юрӑсенчен ку манӑн чи юратни, тет Хурсан Шеров. Вӑл СССР халӑх артисчӗ Муслим Магомаев ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫула тухнӑ. Ку спортсменӑн пӗрремӗш ҫул ҫӳревӗ мар. 2015 тата 2016 ҫулсенче те вӑл ҫула тухнӑ пулнӑ, анчах та Чӑваш Ене ҫитмен. Паллӑ юрӑҫ Муслим Магомаев ҫуралса ӳснӗ Баку хулинче те ун юррисене шӑрантарнӑ, кумирӗн пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлме тӑрӑшнӑ. Узбекистанран ҫула тухнӑскер 4000 ытла километр парӑнтарнӑ. Анчах та хӑйне велосипедпа ҫул ҫӳреве тухакан тесе каласан кӳренет. Я считаюсь, являюсь Эпӗ Узбекистан Республикинчи Регистан ансамбльте юрлатӑп. Кашни хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗллев лартать те ӑна чӑн тума тӑрӑшать. Пӗри спортшӑн, тепри таса ҫутҫанталӑкшӑн тӑрӑшать пулсан, эпӗ пултарулӑх ҫынни. Ҫынсем мана курсан палласа илеҫҫӗ. Пӗччен ҫула тухнӑскере кашни регионта узбек культура центрӗн ӗҫченӗсем, спортсменсем тата юрӑҫа кӑмӑллакан ҫынсем хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Хурсант вара велосипедне хурать те хура костюм тӑхӑнса сцена ҫине юрӑ шӑрантарма васкать. Шупашкара курса кӑмӑлланӑ хыҫҫӑн Хурсан Шеров малалла Чулхулана ҫул тытрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.